Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab hnub no peb noj dab tsi, noj ncuav kib yom. Noj ncuav kib, ces peb tuaj yuav peeb ib kawg. Noj qhob noom kib noj txiv tsawb kiab, tus no es hnyav tas tas ib kawg hauv no. Tus no tseem ib hnab ho kuv tseem ib kawg thiab. Noj tau tig tsis na. Es hnyav mus no los ntuj ko taw xwb pab no. Kib tsis tsawb thiab ua qhob noom ncuav kib noj. Sawv daws nrog nrog peb ua qhob noom ncuav kib noj na. Hnub no ob hnub ib mas kuv txiv tsis tau zoo heev mas nyob tej pab ntsho ntsho no kuv txiv zoo mas pab no mas nyob tej pab nyaj ntxi tau hniav lawm, nyaj ntxi tau hniav lawm, hniav ntxi me ntsis lawm. Ob hnub ib mas tsis tau luag ntxi hniav li. Ob hnub ib tsis tau luag ntxi hniav li, ob no ntxi tau hniav. Ces yuav mus ntxi hniav. Zoo tiag tiag, ob peb hnub no tseem yuav ntxi hniav thiab. Ob peb hnub no ntxi tau hniav tab sis ntshe peb ntxi tau hniav xwb ho ntshe tus tod ntxi tsis tshua tau hniav tus tod. Thiab tus no ntxi tsis tshua tau hniav ho peb mas ntxi hniav tau na. Ua, ces peb txoj kev qhov no nrad kho siab zim nkawd. Kib na. Txav deb. Yuav coob tiag tiag na. Tuaj zov tos txav deb me nyuam kub nej. Kib leb mam faib. Ua leb mam faib los txav deb deb na. Cov peeb xuv muaj kawg sis mas ua cov no tas tso. Qos yog pub qab mus tsis tsaug. Nyiaj nyiam nyiaj. Twb ntxuav huv tiag. Tsis faib na. Nej muab faib ces ua tas ces peb noj tas li os. Coob tas. Tsis tau tos me. Ob phiab laj na tab sis mas cov Hmoob Xeev Kos muab puab ua tej lub qaum tej lub qaum mam muab kib yom, es kev kib kev nqa ces kib tas ob phiab laj ces tsis pom txog lawm. Hmoob Xeev muab ntim ua twg tas. Tuaj cov nyab, nej tsis tuaj peb noj tas. Pab lam no pab tub me tub me nyab no coob tiag tiag. Coob tiag tiag. Cov tub cov nyab, cov luj cov lam coob npaum li no pab no. Zoo li peb cov peej tsawg no ne nkawd yog. Zoo li peb cov peej tsawg no na. Es kib zoo li pom pom txiv tsawb. Tho kiag ib hnab peej txua, peej nplaum, peej nplaum. Yog kawg. Ob tug no yog ob tug hnub ib mus saib Nam Hoo Moos nkawd kuj zoo me ntsis na. Ob hnub ib mas luag tsis tau, ob no luag tau yom. Ntxim qab kawg thiab mas yom. Tab sis cov me nyuam no lauj, tas tas peb cov me nyuam. Ntse teg cov qhov muag ntse du lug. Peb cov me nyuam thiab me nyuam hauv zej hauv zos thiab na, ib co no ces yog me nyuam zej zog. Tag no thaum ntawd me nyuam zej zog du lug xwb yom. Me nyuam zej zog du lug, tsis pom peb cov me nyuam li. Me nyuam zej zog tag nrho, tus koj tsis yog. Tab tom cov ob peb leeg ho dua ntawd cov me nyuam tag nrho. Tus nyob zoo li cas mas. Ua kom li tiab rau na, mas faib thiaj txhua na. Yog ntawd mas nej laj tos me nyuam. Koj hais tias txaus, kuv hais tias npuv phob. Txawv dib, me ntxhais, hu txawv, ntshai li os. Twb hnov koj tshaib plab lawm. Cav thiaum. Cav thiaum mus tod, cav mus tod. Cav thiaum ib yam tias hoob hiab. David, David mus puag nrad, David mus puag nrad. David, cav thiaum mus puag nrad. Kuv hais tus tus ntawd na David. Ub, ntag tsis cav thiaum, ntag tsis laib. Nyob zoo na, tsoom txiv sawv daws huv tib si na. Ib leeg ib daim ntej, cav thiaum. Txhob sib xeem khiaum, leej khiaum. Leej twg xeem khiaum tsis pub noj. Leej khiaum thiaj laib na, leej twg tsis leej khiaum tsis laib. Leej khiaum thiaj laib na. Leej khiaum thiaj laib. Nkauj Lav, koj tsis noj koj tsis leej khiaum. Tsuag mus leej khiaum. Txav deb li mas. Qhov cub tau noj mas txhob los ho. Tseem los ces peb au khw na. Qab li. Tshuav me xiab. Tiag pom, tshuav leej twg tsis tau laib. Tas lawm ib chim mam los leej khiaum dua. Neb niam ob leeg los caij koj me, sim koj me ploj ntais rau hauv cov hauv na. Lawv cov nram no ntse ntse. Nyob kom deb thiaj pom. Noj tiag tiag no. Tau noj cov siav, tau noj cov Muab cov koj, muab cov tog txeeb kiag me. Muab cov tog mus txeeb kiag rau. Tshem kiag lub pem los txeeb rau no. Nej cov noob hnav tsis txaus pab niag, yuav hais cas. Lub dub ntau ntau ntawd yog kuv ntag os. Kuv ua tim tsev kuv dov npaum ntawd a tos li. Ha, ua cas? Kuv cov me nyuam xis xis kawg. Tso li no thiaj tsis lo lub tais os. Cov txiv tsawb siav dhau.